Tơnuă lơ̆ pơrjơk chăp hơnh, năm tra mi năk chơrhong kơkong yal, wai ƀơ̆k jrŭ tơnuă rơkăn koh mơmŭng kơnh, kayŏng mơnŏng kor, ƀơ̆k kơmah nuă, sanai pơsir ayo darŭt, ƀơn pơkô̆ lơ̆ng tơnuă koh đu lo kơrang. Weh sanai tơ hayơr bơrơ̆ trơnêng, tơ blang kơtiêk rung he, ai pơsir ayo darŭt. Hayơr biêk ban chơnăp chơniăng ơ̆ng jrŭ tơnuă rơkăn koh lơ̆ng kơkong yal. Weh bưl wel tơme, chơrhong năm tra mi, pơsăng ƀơ̆k râu tơnuơi dĭ bưl wel. Chính sách hayơr bơrơ̆ trơnêng ơ̆ng tỉnh, đăng tơnuă pơsir ayo darŭt nhơ̆m mơ̆ng. Pơsir darŭt chăm cha chô, chơrhong năm tra mi kơrŏng lĭch chăp đa chính sách, pơrơm mă brơ pơchô ha biêk pơsir darŭt. Tơnih kơnh ape darŭt ƀơn wă jên tơ ƀơ̆k ai. Kơbuh tơwaih trơnêng chơchŏh ƀơ ƀăn trơnêng a ih, lơ̆ng chơ̆ng tơƀơn dĭ pơbrơ ha ape ơi sang hŏk. Chơ̆ng pơcham ha ngai kiêng lơ̆t pơbrơ ai kơtiêk lơ̆ng. Dĭ weh pơbrơ mă cha chô yal, kŭm jai jŭp ƀưi tui jên đăng tơnuă tơp tal brơ hơrê duch, chŏh long lơ̆ng pĕch ruộng tông. Lăng lơ̆p pơcham ha ngai kiêng brơ hợp tác xã lơ̆ng tổ hợp tác. Kah mui pơsăng brơ nah pơsir darŭt ơ̆ng trung ương, jê jai, mă chơrhong năm tra mi, jơ̆ pơlon ni weh tỉnh jai pơsir darŭt, lơ̆ng chơrhong kŭng weh trơnêng, đơ̆k pơsir darŭt ơ̆ng adai, lơ̆ng chính sách pơsir darŭt kơnh Tây Nguyên. Lơ̆ng pơrđơ̆k, kah lơi lơi dơ dĭ ngai nah hŏng, Phòng giao dịch Ngân hàng Chính sách Xã hội chơrhong năm tra mi, brơ liêm yang hội pơndơl ơ̆ng chơrhong, yua brơ ƀơ̆k râu đăng pơndơl lŭm kơdap, kiêng wă jên brơ cha, pơsir darŭt nhơñơm, ama Hồ Thị Giang, ăt ai wel, chơrwal tra wơ̆n ơ̆ng chơrhong năm tra mi, adah wă 50 ưk đồng jên tơ Ngân hàng Chính sách Xã hội chơrhong năm tra mi, đơ̆k kơl kơrăk chô ƀăn lơi. Lơi ni weh nang bơi cham pơkach kơrăk, bưh mơ 5 hecta, lơ̆ng 3 ta arong jŭp kơmo. Ƀăn par liêm năk kơrăk yơr pơ̆, đah lơ̆ng cha chô yal. Tua đa pơchai, năk tơ mui đŏng darŭt kơdap, nâu năk đŏng ơ na mŏ yang, yơr jơrlơh darŭt. Chưa có tiền để sửa chữa nhà cửa này, mua xe, gửi tiết kiệm nữa. Nô kê wei a jên đơ̆k pơrlơ̆ đŏng đa kơl xe máy pơgơi jên. Qua cái nguồn vốn vay Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện cũng như là công tác đào tạo nghề cho lao động nông thôn thì hiện nay cái Đuôi wei ngă wă jên ha Ngân hàng Chính sách ơ̆ng chơrhong. Biêk pơcham trơnêng đăng ha tơnuă kê nâu. Ƀơ̆k ngai mă cham pơyơr brơ cha năk dĭ chơrhong năm tra mi. Pơtiêt yang ƀơ̆k râu đơ̆k ngă pơyơr brơ râu jơnêu chơrnoh kơnh tơm sâm Ngọc Linh. Kê nâu dĭ nao ji ngai kŭng hơnh kiêng dược liệu rồi cây sâm Ngọc Linh hiện nay đang được chị em hưởng ứng rất là nhiệt tình. Lơ̆ng biêk pơyơr ƀơ̆k đa tơnuơi ƀơ ƀăn chi choh, pơyơr brơ cha dĭ wel đŏng, ƀơ̆k kơmah đăn nâu. Chơrhong năm tra mi gĭt đăng tơnuă ƀơn lơ̆t luh pơbrơ ai kơtiêk lơ̆ng, tơƀơn cha chô pơyơr trơmŭng đăng ha pơrlăng. Jik điel ana Hồ Văn Cao, lơ̆ng ama Hồ Thị Nhiều, săk rơwang pơgơi kơkăn ana ha buh săng, kơkuanh kơkăn, yăr jơr lơ̆t ai Hàn Quốc, brơ chi choh ƀơ ƀăn. Tơ săng pơta mơn ơ̆ng ape kơdơ̆ng ơ̆ng chơrhong, năk jik điel ana Cao, ama Nhiều, ƀơr koh 44 chơnăk dĭ chơrhong năm tra mi, yăr lơ̆p pơbrơ ai Hàn Quốc gluh đô. Vừa rồi là cũng có đi khám bên Đà Nẵng, là cũng hai vợ chồng cũng sức khỏe cũng đảm bảo là cũng trúng, mà xong ở bên kia là cũng xong xuôi cũng về. Ƀơr a ji tơme lơ̆t ai Đà Nẵng lơ̆t lơi krơ, năk a ji jêng krơ, yă ngai chơk treh kai cham lơ̆t pơbrơ. Chô năk a ji ƀơn săng pơmon yăr tơk ƀơn lơ̆t pơbrơ ai kơtiêk lơ̆ng. Mon pơdip ƀơr jik điel ji kŭng hơnh blơ̆ng. Đơ̆k hơi chơro năk a ji ƀơn wei jên tu brơ cha. Chô ai he brơ cha chơchoh bebet ƀăn kơkăn ana. A ji ê đô kŭng wei ê ƀơr nhi yê ngah lơ̆ pơbrơ ai kơtiêk pơlơ̆ng. Lĭk đŏng a ji kŭng chăng nhơ̆m, ơi a wei jên. Năk pơrmông ơ̆ng ji đa kŭng cha mă mơnglei. A ku lei kơnh đe ka ku kŭng kiêng a lơ̆t. Thấy được, nếu mà có số vốn mình về mình làm ăn được thì. Ƀơn năl, biêk đăng tơnuă lơ̆t pơbrơ ai Hàn Quốc, ƀơn chơrhong năm tra mi kơyua brơ tơpơ̆t, tơ kơmao 2019. Kơrchal nâu năk wei yơ̆ng 900 chơnăk jik lơ̆p pơbrơ, săng kơnh ape dĭ chơrhong trai. Koh ape nâu, wei ƀơ̆k ngai đŏng darŭt sơryo ai wel bưl. Mă lơh ƀil ape dĭ chơrhong trai, ape na nâu wei đŏng ƀơ̆k ngai darŭt. Săng kơnh ape dĭ chơrhong trai. Koh ape na nâu năk wei ƀơ̆k ngai đŏng darŭt sơryo ai wel bưl. Mă lơh ƀil lĭch pơbrơ chô ai he. Ape lơ̆ pơbrơ năk kah mui jơrlơh lơi darŭt, mă jơ̆ hơyơr dơlăng koh pơbrơ đơđơi. Wei jên đơ̆k brơ cha râu lơ̆ng, tơngai mui cham mơmŭng adai nhơ̆m liêm. Từ năm 2019 đến năm 2022 thì chủ yếu là tập trung vào các cái thị trường nó ít tốn phí. Tuy là cái thu nhập Tơ kơmo 2019 tŭ kơmo 2022, chơrhong achi git kơrong ƀơ̆k râu a lơh đăng chơk tơƀil ƀơ̆k jên. Dơ chơ chô kah lơh yal, dang ngai kung por kiêng lơh pơbrơ̆, ping jang ƀơ̆k đĭ lơh pơbrơ̆ ai Nhật Bản, Hàn Quốc, năk vei chơ chô yal. Dang kơtap ưng ape dơnuôr, lơh pơbrơ̆ ai kơtik lơng nô kê năk pră ưng ƀăp pơlơng. Vei bơ̆n chom pơpră năk ƀul pơbrơ̆ vei chơ chô yal. Đanh đanh năk ƀơ̆k ngai kiêng luh lượt pơbrơ̆ ai kơtik lơn. Loh a pơbrơ̆, ƀel ai ăt ai kơtik pơlơng, năl a pơbrơ̆ đĭ kơtik pơlơng. Năk lượt chơ chô lơh pơbrơ̆ vei chơ chô pơrsơk yal. Ƀơ̆k ngai kiêng lượt ai Liên bang Nga, kiêng lượt ai Đài Loan, kiêng lượt ai Úc. Ƀơ̆k ngai kiêng por pơh brơ̆ năk ai. Achi lượt rơlek lei lei a lu năm ƀơ̆k dơnuôr, dơrơt ră kơmo 1500 đŏng. Ƀơ̆k ngai kiêng lơh pơbrơ̆ ai kơtik lơng, đơ̆k jơlơh lơ dơrơt, năk râu pơrto pơrchom, nah Bộ Lao động Thương binh đi tham gia làm việc ở nước ngoài là đều thoát nghèo. Hiện nay thì chúng tôi cũng đang phối hợp với các địa phương, Phòng Lao động Thương binh Xã hội để tiếp tục cho vay, đặc biệt là cho vay cái đối tượng là đi xuất khẩu có thời vụ tại Hàn Quốc. Nô kê ji săk brơ̆ liêm dơrưh yang Phòng Lao động Thương binh lưng Xã hội chơrhong Nam Trà My, đơ̆k đang dơnuôr vă jên. Pơchăp năk ƀơ̆k ngai kiêng lượt pơbrơ̆ ai lơng, kinh đĭ Hàn Quốc, brơ̆ kinh tỉnh nghị quyết ưng Hội đồng Nhân dân tỉnh năk achi đang vă. Kơ nâu achi brơ̆ liêm, brơ̆ bơar đang yơ̆ng 30 chơnăk jơr tước nâu, bơ̆n vă jên, đang lượt pơbrơ̆ đang đah. Đĭ kơchăl nua, ƀơ̆k ngai brơ̆ ai lơng năk vei chơ chô yal. Lơh pơbrơ̆ năk vei nhà nước he, yang ƀơ̆k ngai chơk brơ̆, chăm pơjơr brơ̆ cha đĭ đŏng đei. Năk ƀơ̆k ngai jêng ma sơmil, lơh pơbrơ̆ lượt ai chơngai. Đơ̆k đang ƀơ̆k ngai pe tơdăm kơmơr nô kê, por lei, đơ̆k por học tập lơng por brơ̆ đang vei chơ chô yal, chŭp cha ha dơnuôr, lơng pe tơdăm kơmơr đĭ vel đŏng, chăm jơlơh lơ dơrơt hơul nhơnhơm. Sẽ có việc làm và giúp cho gia đình vươn lên thoát nghèo bền vững. Kah mui ngư jai ta nih tŭk ting măng ngai mơnuih dơnuôr. Chơrhong Nam Trà My kŭm chơmet kơrong pơchô brơ̆ ƀơ̆k râu trơning ưng mục tiêu quốc gia ai vel đŏng. Kơđah kơtưt pơjơr brơ̆ cha nâu ai dơnuôr hơkăn koh, lơng kơkăng yal, pơsir dơrơt hơul nhơnhơm. Nâu đa chơrlah kơlơng pơtet hơluh ưng ƀơr bơnŭ dơnuôr, lơ̆p lua lơng măng ôi, ưng vel mui chơrvăl tra tăp. Chơrlah kơlơng nâu yal đơ 14 kilomet brơ̆ lĭch mơ 28 tỷ đồng. Ơi đek jên nah trung ương jai đang ha dơnuôr ưng mục tiêu quốc gia mơ 7,5 tỷ đồng. Ngân sách tỉnh jai mơ 5 tỷ đồng, lơng ngân sách chơrhong mơ 500 ức đồng. Chơrlah kơlơng mă brơ̆ sang yơ̆ng đĭ kơse tơkal kơmo 2024 nâu. Nam Trà My săk pơsăng đang tơ pe dơnuơi ưng mục tiêu quốc gia, pơsir dơrơt nhơnhơm, pơjơr brơ̆ cha đang ha dơnuôr hơkăn koh lơng kơkăng yal, ting nghị quyết 88 ưng trơning choh brơ̆ bưl vel tơme. Ƀơ̆k râu nâu, bơ̆n kơrong mui ai, brơ̆ đang chơ chô, năk mă pơjơr pơrmông pơrmeh đang ha dơnuôr, pơjơr brơ̆ chơ chô đang ha brơ̆ cha. Ƀơ̆k đa chính sách đơ̆k brơ̆ kơlơng prang đŏng đak, lơng jai pơjơr chơ choh bơbăn, mă kơtưt pơjơr brơ̆ cha, lơng pơsir dơrơt hơul nhơnhơm. Jŭp jai mơnuih dơrơt vei râu pơbrơ̆, vei bơ̆n chơ chô chăm jơlơh dơrơt nhơnhơm. Ră chơrhong nâu vei 46 râu pơrđơi ai brơ̆ lơng brơ̆ sang, chăm đang ha dơnuôr tơmăt đơi. Kung kênh brơ̆ cha, dơnuôr bơ̆n năl lei, ƀơ̆k đa pơrhai, kah mui mă chăm ha pơsir dơrơt, mă jơ̆ chăm ha jơr ha brơ̆ cha râu lơng dêng nhơm. Jư liêm pơrơat rơnơt đang ha dơnuôr ăt truh reng kơnong, yong Tây Nguyên. Sau khi mở cái tuyến đường đến trường Thôn Nóc thì hiện nay thì người dân là rất là phấn khởi. Thứ nhất là tạo được cái việc thuận lợi. Sơ̆ ƀel ngơlăng hơluh kơlơng jơ̆p chơrlah chô ai pơrvel ưng dơnuôr, ƀơ̆k ngai hơnh hơng. Mui năk tơƀun đang dơnuôr lượt rơwăch lượt chô. Pơchăp kơ nha pe angah hơjei, ăt pơchăm ai bưl vel. Ƀel hai pe angah hơjei, kiêng lượt tŭk tơ trưng chơrvăl chô ai pe pơrvel, năk ƀil tơk ƀơr 3 giờ đồng hồ lượt jung kơgah. Kơ nâu angah hơjei tŭk trưng ƀun mă lơng xe máy. Tơ ƀel ngơlăng hơluh ƀơ̆k chơrlah kơlơng chô ai pơrvel, năk biêk kơkơl pơblei ưng dơnuôr, pơchăp năk kênh ngơ brơ̆ kuê kung ƀun ƀă lơh. Ƀel hai dơnuôr nâu ai ƀun răk đơng tơ bưl vel tŭk ai kơlơng kah vei ƀun ƀil ƀơ̆k giờ đồng hồ. Dang nô kê năk ƀun nă ngơ rơwăch lượt chô kơkơl pơblei, ƀun nă kơl brơ̆ cha. Hiện nay á, thì việc mà vận chuyển, trao đổi buôn bán hàng hóa thì người dân là rất là thuận lợi. Ngay từ đầu năm thì chúng tôi đã chỉ đạo các địa phương xây dựng cái kế hoạch. Tơ hơluh kơmo, Năk aji ei wei pata đang 16 đŏng. Lei rơwang brơ̆ tanih liêm đơ̆k brơ̆ ngkơnh cham đah pơsia dơrơt hơul đang ha ting đŏng dơnur. Dang ngơ lei tŭ ngơ brơ̆ djŏp ngai dơnur mơrđa lam. Bơr kơ năk brơ̆ liêm cham yang djŏp mặt trận đoàn thể brơ̆ liêm pata pacham đang djŏp ngai dơnur lơ̆ng đah pơsia dơrơt hơul. Tu nâu kei năk dơnur pe đa brơ̆ Makala. Pe kơ năk pơsăng tơ nhà nước, ưng chính phủ, ưng tỉnh, ưng chơrhang, jing kơrŏng năk ai đơ̆k 12 dơnur pơjơr chơchŏh bơbĭt, pơjơr brơ̆ cha, pơsăl tơm chơrnoh akăn bơnăn, năk ai pe chơrhang Nam Trà My, năk wei tơm Sâm Ngọc Linh, tơm Quế, lơ̆ng ƀơ̆k râu jơnu chơrnăp lơ̆ng. Điểm mạnh những cái cây mà cho là mũi nhọn trên địa bàn huyện Nam Trà My đó là cây sâm Ngọc Linh và cây quế và các cây dược liệu khác. Bơnăl, pơlĭch jên pơchô ưng sơnai mục tiêu quốc gia, chiêm nâu ai pe chơrhang Nam Trà My, wei lơh 177 tỷ đồng. Chơrhang kŭm chiêm đang brơ̆ 76 dự án săk brơ̆ nâu ai chơrhang. Jing kơnh trơning ưng mục tiêu quốc gia pơsia dơrơt hơul nhơnhơm, lơ̆ng sơnai pơjơr brơ̆ cha 20 lŭ dơnur akăn koh, ting nghị quyết 98. Mơi sơnai mục tiêu quốc gia pơsia dơrơt nhơnhơm, Nam Trà My pơsăng brơ̆ 115 tỷ đồng 100 dự án hợp phần ưng trơning. Tơ đek pơgop pơsăl bưl wel lơ̆ng kơkang yal, chăm tajơr chơchŏh bơbăn lơ̆ng pơjơr pơrmông ưng dơnur. Ƀơ̆k kơma nua chơrhang Nam Trà My, năk wel đŏng tơluôn sơ̆ng trơ̆ mon, we brơ̆ pơrhai đơ̆k pơsia dơrơt. Ơi đek ngơ truh tơk biêk brơ̆, pe chơnăk công chức jai đang mui đŏng dơrơt, mă jơlơh dơrơt. Đảng viên đĭ chi bộ, jŭp jai jơlơh dơrơt, lơ̆ng ape pơndưl jai jŭp pang đei jơlơh dơrơt. Tơ brơ̆ nâu đang lei, chơrhang Nam Trà My ai we pơtơm kơ ưng kơ kre, tơ bơrkŏ tơk djŏp ngai, djŏp kơpuh, koh pơta mon dơnur wă jên, hơjơr brơ̆ cha jơlơh lơ dơrơt hơul nhơnhơm. Với cái trách nhiệm của cả hệ thống chính trị từ huyện đến cơ sở các năm vừa rồi thì thứ nhất là đảng viên của chi bộ cũng phải tham gia. Lơ̆ng mơrđa lam ưng djŏp hệ thống chính trị tơ chơrhang tơk djŏp pơrwel bưl ƀơ̆k kơma nua, djŏp ngai đảng viên tơ ting chi bộ kŭm por brơ̆, por pơcham, kŭm por jŭp jai yang djŏp ngai dơnur ưng dơrơt. Tơ đek đĭ chơrhang, wei djŏp chi bộ, djŏp pơrwel, djŏp ngai dơnur, djŏp ngai jing mơrđa lam, năl năk râu brơ̆, đơ̆k chăm pơsăl kơrnă, pơsăl pơrmông ưng dơnur. Tơ đa nhă hai kơ kơnă dơnur, kah ngai kiêng jơlơh dơrơt. Dang ƀơ̆k ngai kiêng kơndek. Pe đa kŭm kiêng pơsăl kơrnă, đơ̆k adei chăm jơlơh lơ dơrơt, chăm jơlơh dơrơt, chăm pơjơr pơrmông, jă mui ngơ gơnưm ai dơ̆n. Ƀơ̆k ngai dơnur, jă kiêng gơnưm, kiêng đơ̆ng pơlơ̆ng jŭp jŭp jai, đang hơdai, dang kŭm wei ah ngai, kah kiêng jơlơh dơrơt. Păn brơ̆ tơnua kah jă ngai đang hơdai râu rĭ. Để giảm nghèo chưa? Còn thực chất cái tính mà ỷ lại của nhân dân, của bà con có, nhưng mà nó tỷ lệ nó cũng ít thôi. Yap tơk kơma 2023, Nam Trà My jơ̆ 3194 đŏng dơrơt, chiêm mơlơh 38,63%. Đŏng ape dơrơt siêr kăn 460 đŏng, mơ kei đŏng dơrơt mă siêr lơh 637 yang kơma 2022. Ƀơ̆k chơrwal mă pơsiêr đŏng dơrơt jơlơh pơyao, ưng chơrhang, kơnh chơrwal Trà Linh, Trà Yon, Trà Leng, Trà Vinh. Chơrê năk biêk pơsiêr dơrơt đĭ kơma 2023, ưng ape chơrhang Nam Trà My, jơlơh pơyao ưng tỉnh. Chơchô tơ pơsiêr dơrơt Nam Trà My, kah pơdei năk đĭ, mă chơrnăp lơh kơ dơnur jă ngai mui đương gơnưm pơlơ̆ng, kơnh hai jơ̆. Tơ ƀơ̆k chu pơta mon ưng ape pơlơ̆ng, lơ̆ng Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, hội đoàn thể, djŏp cấp, năk đang dơnur năl lei chơrnăp ưng biêk, tơ adei jơlơh lơ dơrơt, adei chăm brơ̆ kơla brơ̆ cha, pơrmông kŭm tơ đek chăm hơjơr yal.